Silakan mancing sesering mungkin, nikmati hobimu, habiskan umpanmu di setiap spot shadow, atau rayakan tarikan joranmu walaupun mendapat cuyuh. Tapi ingat, sesabar apapun kamu menunggu umpan dimakan ikan, jangan sampai tempat sujudmu tak terindahkan. Karena sekeren apapun hasil tangkapan ikanmu, gak ada ketenangan yang lebih nyata selain kembali kepada pemilik alam semesta. Anyway, mau dibuatin voice over yang asik dan bernyawa seperti ini? Atau mau berbagi semangat? Cek bio ya. Terima kasih.